Сәлам текә егетләр, зирәк кызлар. Кем әле роботлар менән кызыксына? Әйдәгез, якынрак. Мин Азамат агай булам, роботлар тәрбиясеһе. Иҫләйегеҙҙер. Һеҙ әҙерме роботлар минең менән ҡорорға? Улайһа киттек. Беҙҙең тамыр егеттәре күптән әҙер. Ҡулдары ҡысып көтөп кенә ултыралар. Сәлам! Беләгеҙме, егет кеше үҙенең ғүмерендә өй һалырға тейеш тип әйтәләр өлкәндәр. Әйе, беләбеҙ. Бына һеҙгә кирбес, бына һеҙгә балка. Ағас өй яҡшыраҡ. Ай, ҡыҙыу егеттәр, ә? Бына үҙемә өй һалғанда һеҙҙе мотлаҡ саҡырасаҡмын. Әммә бөгөн беҙ ошондай лего детальдары менән өй төҙөйөк. Яраймы? Ярай. Төҙөлөштө башлар алдынан эш ҡағиҙәһе. Беләбеҙ. Детальдар менән һаҡ ҡулланабыҙ. Юғалтмайбыҙ, ашап та ҡарамайбыҙ. Беҙ бәләкәс түгел. Балта, бысҡы, йышҡы менән ҡулланабыҙмы? Каска кейергә онотмағыҙ. Бына, Надир, һин бөгөн беҙҙең каска шундай кейәң дә һәм прораб булаң. Яраймы? Ҡарағыҙ. Хәҙер беҙҙең шундай беҙҙең детальдар бөгөн буласаҡ. Ул беҙҙең балка, мин әйттем, шундай кирбестәр һәм мотор. Мотор ни өсөн кәрәк буласаҡ, мин һуңараҡ әйтермен. Әйҙәгеҙ, хәҙер планшеттарҙы алдыҡ та һәм беҙҙең өйҙәрҙе төҙөй башланыҡ. Ҡарағыҙ, егеттәр, беҙҙең өй ер тетрәгәндә килеп төшмәһен өсөн беҙ уны тикшереп ҡарайбыҙ. Тикшереп ҡарар өсөн беҙ шундай робот эшләйбеҙ. Әйҙәгеҙ, планшетты алығыҙ ҙа ер тетрәтә торған роботты эшләй башлағыҙ. Ярай, аңлашылды. Әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ, башлайыҡ. Башланыҡ. Хәҙер эшләй башлайбыҙ. Уның өсөн беҙгә балкаларҙы, кирбестәрҙе яҡыныраҡ алып, әйҙәгеҙ эшләйек. Гүгә. Рафаэль тағы ла беҙҙең ашығып эшләй башланы. Надир, шуңа күрә һин артта ҡалма, яраймы? Рафаэль беҙҙең тиҙ өйә торған кеше. Ҡарағыҙ, егеттәр, өй төҙөгәндә беҙгә уның тиҙлеге түгел, беҙгә уның сифаты мөһимерәк. Сыға, сыға. Аны теш менән Көслөрәк. сығырға. Юҡ, теш менән ярамай. Беҙ һеҙҙең менән килештек. Анан да мин. Эш ҡағиҙәһе шуның өсөн булды. Тешләнгән шикелле. Әйҙә, үҙем алып бирәм ата. Әйҙә. Үҙең килеп сыҡма, оло кешене саҡырырға кәрәк. Мә, тот. Бына, тиҙ генә килеп сыҡты, әйме? Әйҙәгеҙ, хәҙер программаны ебәреп ҡарайыҡ. Әйҙәгеҙ. Әйҙә. Бына ике робот та ер тетрәтә башланы. Ҡарағыҙ, хәҙер өйҙө ҡуям. Өй тормай беҙҙең. Күрҙегеҙме? Өй төшөп китә башланы бына. Сөнки ер тетрәй. Әйе. Туҡтатығыҙ, туҡтатығыҙ. Беҙҙең мотор бик ныҡ көслө, әйме? Әйе. Әйҙәгеҙ, уның көсөн кәметәйек. Бер берле көсөн ҡуяйыҡ. Ҡайҙа көс ҡуйыла? Иң беренсе блок. Мин белдем. Иң беренсе блокта беҙ көс ҡуябыҙ. Юҡ, ҡыҙыл түгел. Юҡ, мин әйе беләм. Йәшел блок, әйме? Бына әле һеҙҙең 8 тора. Әйе. Әйе, 8 урынына әйҙә бер ҡуяйыҡ. Бер. Ҡуйҙым. Хәҙер ебәрәм. Берҙе ҡуйҙыҡ та ебәреп ҡарайыҡ. Бына ипләп кенә, әкрен генә яй, ер яй, тетрәй яй. башланы, әйме? Бына Яй ғына. өйҙө ҡуйғас, беҙҙең өй тора, әйме? Әммә барыбер ипләп, ипләп кенә һикерә башлай. Әйе. Ә икегә хәҙер ҡуйһам. Икегә ҡуйып ҡара әйҙә. Икегә ҡуйғас, тиҙерәк бара башлай, әйме? 23. 20 булмай, беҙҙең 10 була инде, әйме? Әйе, ике. Икегә ҡуйһам тиҙерәк. Тиҙерәк бара башланы, әйме? Булды, туҡтатығыҙ. Так, егеттәр, ер тетрәтә торған машиналарыбыҙ әҙер. Әйе. Әйҙәгеҙ, хәҙер планшетты астыҡ та яңынан һәм унда беҙҙең миҫал өсөн 3 өй бар. Әйҙәгеҙ, шул 3 өйҙә әйе төшөп эшләп ҡарайыҡ әйҙәгеҙ. Ярай. Әйҙәгеҙ, һеҙ өйҙө төҙөйөк һәм һуңынан һеҙ миңә әйтерегеҙ, ул 3 өйҙөң ниндәй айырмаһы бар. Ә ул өйҙә кем йәшәй ала? Үҙең ҡара, бына, әйе, был өйҙә кем йәшәй ала икән? Гномик. Микробтар. Икенсе өй. Ипләп кенә әҙер булаймы? Булдымы? Әйе. Булды. Ура, ура, ура. Мин көтә-көтә арыным уже хәҙер. Әйҙә, быларҙы алып ҡуйыҡ ситкә. Ҡарағыҙ, егеттәр, беҙҙең шундай 3 өй булды. Әйе. Ниндәй өйҙәр булды беҙҙең? Иң бәләкәй. Бәләкәй. Шунан быныһы нығыраҡ шикелле. Нығыраҡ түгел, уның төбө бар, әйме? Эйе. Был өйҙөң төбө юҡ, был өйҙөң төбө бар. Эйе. Бына ҡарағыҙ. Бер өйҙөң төбө бар, икенсе өйҙөң төбө юҡ. Эйе. Әйҙәгеҙ хәҙер тикшереп ҡарайбыҙ. Беҙҙең ер тетрәтә торған машиналар бар, өйҙәр бар. Әйҙәгеҙ тикшереп ҡарайыҡ. Әйҙәгеҙ. Әйҙә. Алдыҡ бәләкәй өйҙө Ҡайҙа нисек ҡуям? Бына һәм ҡуябыҙ, әйе, һәм ҡуябыҙ беҙҙең машинаға, әйме? Алдыҡ. Беҙҙең Ниндәй теләгән скоростьҡа ҡуям? беҙҙең әйе, двигателдең беҙҙең тиҙлеге бер булырға тейеш. Бер. Берҙә тикшереп ҡарайыҡ. Әйҙә, ебәреп ҡарайыҡ. Ярай. Бер. Эй торамы? Эйе. Тора. Эй тора. Әйҙәгеҙ, моторҙың тиҙлеге 3 итеп ҡуяйыҡ. Әйҙәгеҙ 5. Юҡ, 3 булған. Бишкә лә барып етербеҙ. Төшмәй. Тора. Торамы эй? Тора. Эйе. Тора, туҡтатығыҙ. Хәҙер һеҙҙең яратҡан баһа 5. Эйе. 5. Ура. Төшмәй. Төштө. Төштө. Онотмағыҙ, бәләкәй өй беҙҙең моторҙың 5 тиҙлегендә төшөп китте. Әйҙәгеҙ, хәҙер ҡуйҙыҡ ҙур өйҙө. Төпһөҙ ҙур өйҙө. Берҙән башлайыҡ, берҙән. Берҙән. Эйе, яңынан берҙе ҡуйыҡ. Берҙе Тора. ҡуйҙыҡ. Торамы? Тора, Эйе. төшмәй. Төшмәй. Туҡтаттыҡ. Өскә ҡуйҙыҡ. Өскә. Мотор көсөн өскә ҡуйҙыҡ. Торамы? Төштө. Төшөп китте, әйме? Эйе. Булды, туҡтатығыҙ. Хәҙер онотманыҡмы? Онотманыҡ. Өстә төшөп Өстә. китте, әйме? Хәҙер төплө өйҙө алабыҙ. Төплө. Әйе, уны уртаға шулай итеп ҡуябыҙ. Төплө. Ул, Берҙән башлайыҡ. ул бер ҙә төшмәй инде. Төшмәй. Ҡарайыҡ, әйҙәгеҙ. Берҙә торамы? Тора. Әйҙәгеҙ өскә. Беҙҙең өстә онотманыҡ, әйме? Был төшөп киткәйне. Әйе. Туҡтаттыҡ, 5-кә ҡуйыҡ. 5. Ул бит төплө, ул биштә лә. Мотор тиҙлеге 5. Торамы? Тора, тора, Әйе. тора. Тора. Һинең ни төшөп китте. Минеке һәйбәтерәк. Әйҙә, һинекен 7 лә ҡуйып ҡарайыҡ. Юҡ, Тора, насар. Һелкенә. Әйе, һелкенә, насар тора. Төшөп китә. Төшөп китте. 7 лә төшөп китә. Күрҙегеҙме, егеттәр? Эйе. Шуннан, әйҙәгеҙ. Тағы ла өс өйҙө ҡарайыҡ. Был өй беҙҙең 3 тиҙлегендә төшөп китте, әйме, моторҙың. Эйе. Был беҙҙең 5-тә төшөп китте. Биштә. Эйе. Был 7-лә төшөп китте. Эйе. Һеҙгә һорау, егеттәр. Ни өсөн был өй һәйбәтерәк торҙо? Сөнки ул төплө. Әйе, Уның уның фундаменты бар. дөрөҫ, менә шуны әйтәйем тигәйнем. Төҙөүселәр быны фундамент тип әйтәләр. Өйҙөң аҫтын фундамент тиҙәр. Ни өсөн ул кәрәк? Өй килеп төшмәгән өсөн. Бына ҡарағыҙ. Өй нығыраҡ. Әйе, өй нығыраҡ торһон өсөн. Бына ҡарағыҙ, егеттәр. Беҙҙең бар шундай өй. Эйе. Мин уны ҡуйҙым һәм төртөп ебәрҙем. Төштө китте. Төштө. Эйе. Әйе, ни өсөн? Сөнки фундаменты юҡ. Эйе. Ә хәҙер, егеттәр, ҡарағыҙ. Мин ошо өйҙө алдым. Уға ҡуйҙым шундай ҙур, һәйбәт фундамент. Эйе. Эйе. Хәҙер өйҙө һелкетеп ебәрәм. Хәҙер өйҙө һелкетеп ебәрәм. Фундаменты ҡуям. Өй төшөп китмәй. Нисек ер тетрәһә лә, беҙҙең өй төшөп китмәй. Ана, мин тетрәтәм, төшөп китмәй. Күрҙегеҙме, егеттәр? Ер тетрәгәндә килеп төшмәһен өсөн уның фундаменты ныҡ булырға тейеш. Аңланығыҙмы? Аңлашылды. Аңланыҡ. Ә хәҙер шунда ярыш эшләйек. Һеҙ өйҙөң фундаменты тураһында беләгеҙ, Эйе. бейеклеге тураһында беләгеҙ. Эйе. Ошо булған детальдарҙан һеҙгә үҙегеҙҙең иң һәйбәт торған өй эшләргә кәрәк. Уның фундаменты һәйбәт булырға тейеш һәм ул бейек булырға тейеш. Аһа. Әйҙәгеҙ, ошо детальдарҙы алдыҡ та үҙегеҙҙең өйҙө төҙөп ҡарайыҡ. Унан ошо ер тетрәтә торған машина менән беҙ һеҙҙең өйҙәрҙе алып, шул өйҙәрҙе ер тетрәүендә тикшереп ҡарайыҡ. Кемдең өйө һәйбәтерәк торасаҡ, шул еңәсәк. Ярай. Әйҙәгеҙ, башланыҡ. Беҙҙең өйөбөҙ шунда торорға ғына тейеш. Уларҙы беркетеп ҡуйырға ярамай. Ярай. Ярай. Ул читерство була беҙҙең өйҙә. Иң мөһиме өйөм ҡаламаһын. Әйе, дөрөҫ. Надир шәберәк. Мин төҙөп бөттөм уже. Мин дә төҙөп бөттөм. Нишләп Надир ҙа килмәне? төҙөп бөттө. Афарин, егеттәр, афарин. Мин көтә-көтә арып бөттөм. Бына мин дә үҙемдең өйөмдө ошолай итеп төҙөп ҡуйҙым. Булдымы? Әйе. Өйҙәр әҙерме? Әйе. Әйҙәгеҙ, хәҙер беҙҙең ер тетрәтә торған машиналарҙы ҡуйҙыҡ. Аһа. Өҫтөнә өйҙө ҡуйҙыҡ. Бисмилла, бисмилла. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ҡуйығыҙ, беркетеп ҡуйырға ярамай. Мин бөтәһен дә күрәм. Беркетеп ҡуйырға ярамай, шулай торорға ғына. Ҡуймаһам ул төшә лә китә бит. Мына, ярай. Ә шуның өсөн һин уны шулай ҡуйырға тейеш инең. Әй, ярай, хәҙер. һатып булыр ҙа. Дубль 2 ҡуйып ҡарайыҡ. Планшеттарҙы алдыҡ та, моторҙың тиҙлеген бергә ҡуйҙыҡ. Ҡуйҙыҡ та, Бисмилла. ҡабыҙып ебәрҙек. 1, 2, 3. Тора. Тора. Икебеҙҙең дә өй тора. Туҡтаттыҡ. Хәҙер ҡуйҙыҡ. Икегә. Икегә ҡуйҙыҡ, әйе. Моторҙың көслөгөн икегә ҡуйҙыҡ. Бисмилла, бисмилла, бисмилла. Әйҙәгеҙ. 1, 2, 3. Туҡтағыҙ, туҡтағыҙ. Тотоп торайыҡ шулай роботты. Мин шулай роботтарығыҙҙы тотоп торам, әйҙәгеҙ. Минең өй Туҡтаттыҡ. тора. Булды, икегеҙҙең дә өй. Шәп. Булды, хәҙер әйҙәгеҙ ер тетрәй беҙҙең өс менән. Может, был? Юҡ, өс менән әйҙәгеҙ. Өс менән, өс менән. Ашыҡмайыҡ, егеттәр. Өс менән, өс менән. Төшмәй, туҡтаттыҡ. Ә хәҙер 5. Моторҙың көсө 5. 1, 2, 3. Ура! Тора. Надир беренсе. Надир бөгөн еңде. Беренсе Туҡтаттыҡ. тапҡыр еңде. Рафаэль, мин әйҙә уйлайым. Әйҙә әле тағы ла беҙ ер тетрәтеү көсөн күбәйтеп ҡарайыҡ. Әйҙәгеҙ. Әйҙә 7 менән ҡуйып ҡара. Торасаҡ инде уны. Белмәйем, әйҙә ҡарайыҡ. Етелә тора, әммә һелкенәп тора. Төшөп китте. Етелә тора, булды. Әммә етелә тормаһа ла, әйме? Уның Надирҙың роботы, Еңде. әй, роботы түгел инде, уның өйө еңде, әйме? Надирҙың өйө. Әйҙәгеҙ ҡарайыҡ әле быны ике өйҙө. Рафаэль, ни өсөн уның өйө еңде? Мин мында бер нәмә лә алыштырманым. Һинең фундаментың шәп ине, әммә һинең һәйбәт фундамент менән өйөң тормай ине, әйме? Әйе. Шуның өсөн һинең фундаментты алып ырғытырға тура килде. Шулай итеп, Рафаэль, һинең күршеңдең өйө һәйбәтерәк килеп сыҡты, әйме? Надир, Әйе, һине әйе. ҡотлайым. Һин беҙҙең буласаҡ инженер, һин беҙҙең төҙөүсе, һиңә бөгөн үҙемдең каскамды тәккә бирмәгәнмен тип уйлайым. Беҙҙең прораб килеп сыҡтың, ысын прораб килеп сыҡтың. Әйе. Рафаэль, һиңә үҫкәс Надир өй төҙөп бирер тип уйлайым. Юҡ инде, үҙем өйрәнәм дә төҙөйөм. Дөрөҫ, афарин. Ай, текә егеттәр, икегеҙ ҙә. Беҙҙең бурыс үтәлде. Өй һалдыҡ. Минең дә бурыс үтәлде, мин һеҙҙе өй һалырға өйрәттем. Иң мөһиме, егеттәр, һалған өйҙә бәлә ҡазаһыҙ йәшәргә яҙһын. Өй гел яҡты, нурлы булһын. Хушығыҙ! Хушығыҙ!